Nyob zoo thiab tus me phooj ywg, koj kuj tias, o, me tub Dau Hau zoo siab tshaj plaws. Tsis paub yuav hais li cas li, muab kuv zaj neej neeg ntawm no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog nyob rau YouTube thiab. Yog li ntawd koj yog tus hais, es koj hais tau zoo li cas txij li cas los peb mloog li ntawd, es cav xav luag thiab. Yog li ntawd tus me phooj ywg, vam thiab cia siab tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, los yog tias kuv tsoom niam tsoom txiv koj yuav ntsib, nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd tus me phooj ywg uas koj hu tau tuaj nrog kuv tham, es kuv tau muab koj cov qhov muag los yog tias kuv tau muab koj zaj neej neeg daim yeeb yaj kiab ntawm no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Es koj zaj neej neeg ntawm no koj kom muab rau rau lub npe hais tias tham tau txiv tus hluas nkauj tus ntxhais mas zoo siab tshaj. Ok, yog li ntawd txiv tau tham niam, tiam sis txog thaum kawg tub tau tham ntxhais thiab. Yog li ntawd thiaj li los muab sau rau txoj nkauj hais tias, tos koj tub tiav nraug kuv ntxhais tiav nkauj, es wb mam ua poj cuag thiab yawg cuam, zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd, puag thaum ub kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib sau los ua lub neej, mas peb txom txom nyem. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd kuj yug tau kuv thiab. Ces kuv muaj hnub nyoog li 10 xyoo tej ntawd, ces kuv txiv txawm coj wb mus ua teb. Nyob nyob muaj ib hnub, kuv txiv mus khawb khawb lub nyuag pob ntoo, kuv txiv txawm hais no rau kuv tias, tub, laj laj nyob li ces kuv piav txoj dab neeg koj mloog, nim hnub koj loj no koj tau muab coj los piav rau tej me tub me nyuam tau mloog thiab. Ces kuv txawm hais tias, ua li mas txiv, es muaj dab tsi piav rau kuv mas. No ces kuv txiv tuav tuav rab hlau, ces kuv txiv txawm cia li zaum, ces kuv txiv txawm hais no, o, me tub, los thaum ntawd koj txiv muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj. O, me tub, los yog thaum ntawd koj txiv yuav tus hluas nkauj ntawd ntshe twb tsis muaj nej thiab. Es yog kuv tsis tau koj niam ces ntshe twb tsis muaj nej thiab, ntshe kuv mus yug tau ib pab ntshe twb txawv nej lawm thiab. Es thaum ntawd kuv tus hluas nkauj no mas hlub kuv, tiam sis koj txiv ua lub neej txom txom nyem ces lawv tsis pub yuav koj txiv ces lawv tus dab laug tus tub cia li tuaj muab koj niam nqis tsev hais lawm. Ces koj txiv tu siab, koj txiv thiaj li yuav koj niam lawm xwb tiag, me tub. Es nej cia li los zaum pawg lug li no lawm xwb, mas tseem khuv xim kawg nkaus li. Hnub koj loj, es koj txiv tus hluas nkauj ntawd mas lawv lub zos nyob pem roob, mas nyob rau puag pem npaj noj xwb, nyob rau puag pem koj txiv lawv lub qub zog. Tiam sis koj txiv yuav koj niam ces koj txiv coj nej los nyob rau nram no lawm, tseem tshuav koj txiv tus qub hluas nkauj nyob rau puag pem qub zej qub zog. Es li hnub koj loj no los koj mus tham hluas nkauj rau zaj pem seb puas muaj hnub twg koj ntsib txiv tus qub hluas nkauj tej ntxhais thiab, seb lawv loj li cas, nej ho puas sib nyiam. Ces kuv txawm tias, txiv, koj niam muaj txoj kev hlub zoo npaum li ntawd tag, es ua cas koj yuav kuv niam los ua dab tsi thiab na? No ces kuv txawm tias, o, me tub lauj, txoj kev hlub yeej zoo kawg los thaum ntawd yus txom nyem, ces niaj hnub nim no koj txiv thiaj tseem khuv khuv xim tiag. Yog tias lam muaj li tam sim nim no no ces ntshe twb tsis plam thiab. Es peb xaj mais thaum ub los yog xaj mais nim no los ib yam nkaus, yog koj txom nyem ces luag yog neeg muaj ces luag yeej tsis pub ua luag tus ntxhais yuav koj li os. Ces koj txiv thiaj rau siab npaum li no, khwv npaum li no los khwv los rau nej npaj nej xwb. Ces kuv txawm hais tias, pas yog mas txiv, yog li ntawd no ces Lwm hnub kuv loj tso kuv mam li mus xyuas peb lub qub zej qub zog. Yog li ntawd twb dhau los tau yim lub xyoo lawm, ces kuv twb muaj hnub nyoog li 18 xyoo. Ces nyob nyob muaj ib hnub txawm txog peb lub paj tsiab peb caug ces kuv txawm hais rau kuv txiv tias, Ob txiv, kuv loj tiav nraug lawm kuv yuav mus tham hluas nkauj, es kuv yuav mus rau pem toj siab seb puas muaj tej tug hluas nkauj ntxim siab. Ces kuv txiv txawm hais kiag rau kuv tias, Ob tub, koj puas nco qab thaum ub ne? Ces kuv txawm tias, Ub, tsis nco qab txiv, dab tsi mas. Ob, kuv yeej hais koj puag thaum koj hnub nyoog 10 xyoo los lawm. Hnub no koj loj tiav nraug, yog koj xav yos hluas nkauj no ces koj mus yos rau pem lub zos Noog Daj, lub zos Tsua Noog Daj. Es thaum ntawd yog peb lub qub zej qub zog ces lawv nyob rau sab tid, ces peb lub zos nyob rau sab tim no ces koj mus yos hluas nkauj ces koj mus yos rau lub zos pem no. Es mus seb puas ntsib koj txiv tus qub hluas nkauj cov ntxhais. Ces kuv txawm tias, Ua li mas txiv, kuv mam li mus seb puas ntsib mas. Es kuv mus ua si lawm, ntshe yog li peb plaub hnub tom ntej no kuv thiaj tau rov qab los. Ces kuv txawm caij lub motor xais mus rau pem toj siab lawm, pem Tsua Noog Daj. Ces kuv mus txog ntua pem Tsua Noog Daj, ces tseem tshuav peb cov kwv tij nyob rau pem lub zos Tsua Noog Daj pem thiab. Ces kuv mus txog ces kuv txawm mus so rau peb yim kwv tij. Ces pib yuav tsaus ntuj ces peb tus kwv tij ntawd ib tug tub kuj muaj hnub nyoog li 16 xyoo ib nyuag yau kuv me ntsis. Ces kuv txawm yaum nws hais tias, Nyob rau nej lub zos no puas muaj hluas nkauj thiab puas muaj tej tug zoo ua nyab thiab ne yawm tub los yog npawg? Es kuv xav nrhiav ib tug nyab mus nrog peb nyob nrad mus ua rau kuv niam kuv txiv nkawd noj. Ces npawg txawm hais tias, Ub, muaj mas tij, hluas nkauj coob kawg, nyob peb lub zos no hluas nkauj coob kawg. Saib koj puas nyiam xwb, ib pliag tsaus ntuj zog no ces kuv coj wb mus tham xwb tiag nyob rau sab zos tid. Ces phuaj di muaj peb tug txiv ntxawm los txog ntawd, ces nws txawm tias, Ub, tuaj los tub? No ces kuv tias, Tuaj. Txawm hais li ntawd, txawm teb nws, Tuaj dab tsi? Ab, tuaj tham nkauj nrhiav poj niam yuav xwb. Ub, li ntawd puas yog tub? Kuv tias, Yog mas. Tub, yog li ntawd ces ua no. Ces tus txiv ntxawm no txawm hais tias, Ob tub Npis, ib nyuag pliag no koj coj tus tub no mus xyuas tus hluas nkauj nyob pem hauv zos na, mus xyuas yim Hmoob pem muaj ob tug ntxhais nkaus. Es tus yau ces lawv kuj muab qhaib rau Hmoob Mes Kas lawm, tab sis tshuav tus hlob na, tshuav tus hlob, nws ib nyuag hlob zog ces nws kuj tsis nyiam tham Hmoob Mes Kas ces nws tsis kam yuav. Ces koj coj mus tham tus ntawd seb mas no na. Ces tub Npis txawm tias, Ua li mas. Ces kuv txawm tias, Li ntawd mas txiv ntxawm, ib nyuag pliag no tsaus ntuj me ntsis tso ces wb mam li mus xwb. Ces los noj hmo tsuav tag nrho, ces tub Npis tseem coj wb mus tham hluas nkauj. Tub Npis txawm hais tias, Ub npawg, kuv coj koj mus tham tus hluas nkauj pab tau uas peb tus yawg hais na. Ces phuaj di wb mus txog ntua pem lub niag tsev nyob pem qaum zos, ces niag hluas nkauj txawm tawm tuaj, nqa ib nyuag thooj kua ntxhais tuaj thiab, txawm coj tuaj ntov. Phuaj di wb nyob ntawm ib sab qhov rooj, ces nws tias, Ub, ob tug nus neb tuaj los? Nws txawm xauj xauj nws tias, Ub, Npis koj sav? Npis tias, Yog mas, kuv xwb. Ub, es neb tuaj dab tsi os? Es tus ntawm koj neb ho nyob qhov twg tuaj thiab? Ub, tus ntawd tuaj puag nram nroog tuaj. Ub, yog li ces coj los tsev mas, ib nyuag pliag no koj ua hauj lwm tas no ces wb mam li los, wb nyob nram no tos koj ua hauj lwm. Es koj puas kam nrog kuv tus npawg no nyob tham pem ua si ne? Ces nws txawm tias, Khoom kawg mas, ib nyuag pliag kuv ua hmo noj tag thiab kuv sau txhuv tag tso, kuv mam li nrog neb tham. Ces nws txawm hais li, Tub Npis txawm tias, Ua li mas. Ces kuv txawm tias, Ub npawg, zoo nkauj kawg yog, tus hluas nkauj no ntxim hlub kawg, ua cas tsis nyiam Hmoob Mes Kas ne, los yog Hmoob Mes Kas tsis nyiam na? No ces Tub Npis txawm hais no, Ub tij, los yog txiv ntxawm, tus hluas nkauj no nws yeej tsis nyiam Hmoob Mes Kas os, vim tias nws txoj kev npau suav no nws tsis yog nyiam Hmoob Mes Kas na, ho nws tus niam mas nyiam na, nws tus niam hluas yog Hmoob Mes Kas twb los qhaib lawm. Ces kuv tias, Ub, zoo nkauj no, nws tsis nyiam Hmoob Mes Kas ntag. Zoo no ces ntshe hmoov tag os, kuv txawm hais li no. Ces nws tias, Ub, koj tsawg tus los koj pheej yuav kom Hmoob Mes Kas yuav xwb yuav cas na, yuav tsum tseg ib nrab rau peb thiab ho. Ub, yog na yog. Ces kuv txawm hais li no thiab. Ces wb nyob nyob lawv noj hmo tag, mas txheej thaum ub mas lawv noj hmo lig lig na, es lawv ua teb los sab sab ces lawv noj hmo lig lig ces lawv kuj pw lig thiab mas. Ces noj hmo tag ces tus hluas nkauj txawm tawm tuaj nyob ntawm qhov rooj tias, Npis, coj koj tus npawg los tsev no no los nte taws. Ces Npis txawm coj kuv los ces wb txawm los nte taws. Ces txawm los nte nte taws, kuv saib saib nws, nws saib saib kuv, cas kuv nyiam nws luaj ne. Kuv xav hauv kuv lub siab, kheev lam muaj ib hnub nws yog kuv tus hlub thiab nws yog kuv tus poj niam xwb. No cas kuv ntsia tus hluas nkauj, nws ho tsis tig ntsia kuv lawm. Kuv ib nyuag tig rau tod, nws ho tig ntsia kuv, kuv ua tav muag ntsia. Ces kuv txawm tias, Ub, cas nws saib saib kuv thiab ne, yog nws xav li cas rau kuv thiab pob? Ces kuv thab niam xav li cas li, kuv txawm tias, Ub, nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas? Ces nws txawm tias nws lub npe hu ua Nkauj Huab no na. Yog li ntawd Nkauj Huab xeem Yaj, ces nws lub npe hu ua Nkauj Huab xeem Yaj. Ces nws txawm hais tias, Tus nus, kuv lub npe hu ua Nkauj Huab, kuv yog xeem Hmoob Yaj, es koj ne, koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi? Ces kuv txawm teb tias, Nkauj Huab, peb yog xeem Hmoob Xyooj, kuv lub npe hu ua Koob no, es kuv yog Hmoob Xyooj. Ces xyov yog li cas, nws niam hnov los yog li cas, nws niam txawm cia li teb ntua hais tias, Es me ntxhais, es tus tub koj nyob qhov twg tuaj? Cov niam txiv thaum ub mas lawv nyiam nyiam noog os, yog koj nyob deb kev deb tuaj no ces lawv mloog yus tham lawv tus ntxhais ces lawv hnov kiag xwb ces nyob txawv nroog tuaj ces lawv yeej paub yus lub suab lus, paub yus tus cwj pwm os. Ces kuv thiaj tias, niam tais noog li ntawd na ces kuv thiaj tias, Kuv nyob puag nram nroog tuaj. Nws txawm tias, Nej ib txwm nyob nrad los yog nej khiav qhov twg mus xwb os? Ces kuv txawm hais tias, Raws li kuv txiv hais mas thaum ntawd peb kuj nyob sab zos tid thiab, tab sis khwv li kuv txiv yuav poj niam ces kuv txiv coj peb mus nyob puag nram nroog lawm, mus yug peb rau nram nroog nrad. Ces xyoo no tuaj tsham ua si txog 30 lawm, tuaj tsham ua si pem no thiab, tuaj saib seb puas muaj tej tug hluas nkauj nyiam yus thiab no. Ces niam tais txawm tias, Ub tub, puas yog li ntawd los? No ces kuv txawm tias, Yog mas li ntawd. Es koj txiv ne, lub npe ho hu li cas? Kuv txiv lub npe hu ua Ntxoov Vaj no. Ces nws txawm tias, Ub, me tub los yog li ntawd ces peb ces sib sib txheeb ntag las, peb ces nkauj muam nraug nus thaum ub ntag me tub. Ub los, ces kuv tseem xav kiag tau kuv lub siab tias, Ub, yog tus no ntshe yog kuv txiv tus qub hluas nkauj lawm ntag no ces, ub, cas kuv nyiam nws tus ntxhais lawm thiab lauj. Ces wb txawm sib tham sib tham sib tham ces leej niam wb ces cia li tso tseg qhov ntawd. Ces wb sib tham sib tham, ub, thaum no muaj siab, ces kuv txawm hais rau Tub Npis tias, Ub, Tub Npis, koj sab sab thiab koj nkees nkees koj mus teb los sab sab ces koj mus tsev ua ntej, ib nyuag pliag kuv mam li lawv qab los. Ces Tub Npis txawm hais tias ua li mas, yog li ntawd ces kuv mus lawm, ib pliag kuv mam rov qab los. Ces kuv txawm tias ua li mas, ib pliag kuv mam rov qab los. Ces Tub Npis txawm mus lawm ces kuv txawm nrog Nkauj Huab nyob ces kuv txawm hais Nkauj Huab, kuv nyob deb tag npaum li no tuaj, kuv tuaj pom koj cas ua rau kuv lub siab no thiaj pib poog thiab ua rau kuv tsis xav mus tsev li lawm tiag. Es cas koj nyiag tau kuv lub siab zoo ua luaj li, ces koj yuav nyiag tau kuv lub siab no ceev ua luaj li, ua rau kuv cia li feeb tsis meej li lawm. Nkauj Huab txawm teb rau kuv hais tias, txhob dag li ntawd. Puas yog tias koj tab tom ci pob zeb rau peb cov nkauj Hmoob toj siab li no zov xwb na, hais li koj muaj siab lawm. Kuv txawm hais rau Nkauj Huab tias Nkauj Huab, kuv cov lus ntawm no kuv yeej ib txwm tsis tau hais rau leej twg li. Koj yog thawj tug uas kuv tau hais kuv cov lus zoo rau koj. Mas kuv yeej nyiam koj tiag tiag kuv thiaj li hais tau kuv lub siab tuaj. Ob hmo ntawd sib tham, ces twb yuav kaj ntug, twb yog lub sij hawm 12 moos tawm npej 1 moos lawm thiab ces kuv txawm hais rau Nkauj Huab tias, Nkauj Huab, lig lig lawm thiab ces kuv tsis tshua tau luag thiab ces kuv thov pw ntawm nej lub txaj qhua no. Ces Nkauj Huab txawm los kho chaw rau kuv pw. Ces kaj ntug dawb vog ces Nkauj Huab txawm sawv los ua tshais, ces kuv txawm sawv los nrog Nkauj Huab ua tshais thiab. Kuv txawm los zaum zaum ntawm ntug cub ces Nkauj Huab txawm cub mov. Ces nws ke cub mov ke saib kuv, ke cub mov ke luag kuv. Ces kuv txawm xav xav, kuv txawm tias, Ob, sim neej no yog tau ib tug poj niam zoo nkauj npaum li no, es niam luag ntxhi li no los nrog yus nyob es ua zaub ua mov mas ntshe yuav qab mus, ntshe kuv niam kuv txiv ntshe yuav qhuas kuv. Ab, kuv nyiam tau npaum no ntshe kuv yuav tso tsis tau tseg lawm no, kuv txawm xav li no. Ces kaj ntug dawb huv, kaj ntug huv kiag ces kuv txawm hais rau Nkauj Huab tias, Nkauj Huab, kuv rov qab lawm, rov qab rau tias txiv ntxawm lawv tias lawv muaj li cas los ib ntsis kuv mam rov qab tuaj ntsib koj. Ces Nkauj Huab txawm tias, Li ntawd mas, es nrog peb noj tshais mas. Kuv tias, Tsis noj lawm, zoo siab, zoo siab tau twb nrog nej nyob ib hmos no sab sab, pais tias ib pliag tso mam li rov qab tuaj. Nkauj Huab txawm tias, Ua li ntawd ces pais koj. No ces kuv nyuam qhuav tham tau tib hmos xwb ntag los txog tim no ces kuv txawm los hais rau txiv ntxawm tias, Ob, txiv ntxawm, nej ntsia tus hluas nkauj no, nws puas yog ib tug neeg zoo thiab nws puas yog ib tug neeg coj ncaj, siab dawb siab zoo, ntxim li yus yuav tau puas yuav zoo ne yom? Ces txiv ntxawm txawm hais rau kuv hais tias, Ob, me tub Koob, zoo xwb mas. Poj niam ces yus yuav tau ces yus coj ces zoo xwb na, yog tus nws xav zoo ces koj yim coj ces yim zoo lawm xwb. Ho tus tsis xav zoo ces koj txawm coj npaum li twg los yeej yuav tsis zoo li. Yog li ntawd nej cov tub yog tias nyiam los kuj yuav nyog thiab los mas nrog peb nyob ntawm no los kuj txim txiaj thiab kuj ua noj ua haus kawg nkaus li, mas yeej tsis muaj ib tug los nraug li os. Tias ua li mas txiv ntxawm, yog li ntawd ib tsam tsaus ntuj nej ib ob tug txiv kuj nrog kuv pais yuav los rau kuv. Ces lawv tias, Yog tub txhob txhawj, qhov ntawd koj xwb ces txhob txhawj na. Ib pliag tsaus ntuj yog koj nyiam thiab koj hlub tiag lawm ces yuav tau los mas. Ces txawm hais li no ces kuv txawm hu xov tooj mus rau kuv txiv ces kuv txawm tias, Ub txiv, kuv pom lawv ib tug ntxhais pem no kuv nyiam heev li, es kuv xav tias kuv yuav coj hmo no no. Ces kuv txiv txawm tias, Ub tub, zoo mas, ntxov lig no yeej yuav ces yuav los tau mas, seb koj yuav tus twg xwb tas. Txiv, kuv yuav tus koj hais ntag. Ub, yog, me tub, yog li ntawd ces tsis tas xaiv li os, koj cia li tsaus ntuj ces mus coj kiag los xwb mas. Ub, kuv txiv mas zoo siab tas tas li. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, thaum yus yuav tau yus txiv tus hluas nkauj tus ntxhais los mas yus txiv zoo siab kawg nkaus. Ces dhau qhov ntawd los noj hmo tsuag tag ces peb txawm mus coj. Ces tus hluas nkauj los kuj nyiam kuv kawg nkaus li lawm ces khwv li cov hluas nkauj nyob rau xab mais thov no mas peb yuav tau ib nyuag zij thiab na yom, yog peb tsis zij los tsis mus thiab cov poj niam xab mais thov. Txawm muab zij tau los txog tsev, los txog tim txiv ntxawm lawv tsev ces muab lwm qaib tiv tag. Ces pw hmo ntawd ib hmos, ces txiv ntxawm lawv twb mus fiv xov lawm. Ces wb ho kaj ntug ces wb thiaj los tsev lawm. Los txog ntawm tsev no ces txiv lawv kuj muab lwm qaib ib zaug ntxiv thiab no na. Mas vim hais tias lawv lwm lawv tsis txaus yus txiv lub siab thiab, yus txiv zoo siab dhau ces yog li ntawd yus txiv thiaj li rov qab lwm qaib dua zaum ob thiab. Yog li ntawd peb txoj kev hlub plam thaum ub mas thiaj tau rov qab sib txuas tau poj cua yawg cua. Yog li ntawd hnub no koj tau koj txiv tus qub hluas nkauj tus ntxhais lawm, koj txiv zoo siab thiab koj los kuj zoo siab kawg nkaus li hais tias ib qho kuj yog niam tais yawm txiv, ib qho kuj yog koj txiv tus poj cua yawg cua. Yog li ntawd ib tsoom phooj tsoom ywg, ua ntej tshaj plaws qhov no xaus qhia rau nej hais tias cov niam txiv thiab tus nyab tus txiv yawg no lawv tseem ua neej khov kho nyob luag ntxhi. Yog li ntawd lawv sib hlub tshaj plaws li, vim hais tias yus txiv tsis tau thaum ua hluas nkauj lawm ces yus txiv tso yus txiv cov tub mus yuav. Yog li ntawd hnub no zoo siab na. Vam thiab cia siab tias peb tsoom niam tsoom txiv yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es vam thiab cia siab tias nej cov niam tub txiv noj qab haus huv. Es txawm li cas los thov nej sib sib hlub mus na. Ok, zoo siab tshaj plaws li. Sam no yog zoo siab tshaj plaws rau peb ib tsoom tub hluas ntxhais hluas thiab tsoom txiv los yog tias poj cuag thiab yawg cuag.